Усӑллӑ та тутлӑ Шупашкарти ача сачӗсенче апатлану йӗркине улшӑнусем кӗртме палӑртнӑ. Малашне пӗчӗккисене мӗн ҫитерме тытӑнӗҫ, апат хакӗ мӗнрен килӗ, ҫакна пӗлес тӗллевпе эпир Шупашкарти ача сачӗсене пӑхса ҫаврӑнтӑмӑр. Шупашкарти 78-мӗш ача садӗнче шӑпӑрлансене мӗн ҫитернине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Тӗрӗс тата вӑхӑтра апатланни ачасен сывлӑхне ҫирӗплетет. Ывӑл-хӗрне мӗн ҫитернине вара ашшӗ-амӑшӗ те тӗрӗслесех тӑрать. Апатлану йӗркине улшӑнусем кӗртнӗ ҫӗре те хастар хутшӑнать калӑпӑр. Нумаях пулмасть онлайн мелӗпе ирттернӗ ыйтӑма тӗп хулара пурӑнакан 20 пин ҫын хутшӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн ҫакӑ паллӑ. Ытларах ашшӗ-амӑшӗ ачисене какай тата пахча ҫимӗҫ ҫитересшӗн. Улма-ҫырла сӗткенне кӗртсен те аван пулӗччӗ теҫҫӗ вӗсем. Оксана Бедаревӑн икӗ хӗрӗ тӗп хулари 78-мӗш ача садне ҫӳрет. Пепкисем тулли кӑмӑлпа турилккесене пушатни, паллах, амӑшне савӑнтарать. Килте апата час-часах садикрипе танлаштараҫҫӗ. Килте те пӗҫерсе пама ыйтаҫҫӗ. Калӑпӑр, ман хӗрсем тӑпӑрчӑ икерчине питӗ кӑмӑллаҫҫӗ. Пӑс ҫинче пӗҫернӗ котлета та юратаҫҫӗ вӗсем. Хӑяр-помидор ачасене ытларах пани, паллах, савӑнтарать. Ачасен апатне пуянлатни, паллах, ун хакне те витӗм кӳрет. Паян вӑл юнашар регионсемпе танлаштарсан чи пӗчӗккисенчен пӗри шутланать. Пӗр куншӑн Шупашкарта 91 тенкӗ ытларах тухать. Утӑ уйӑхӗнчен пуҫласа вара вӑл кӑшт ӳсме, 115 тенке ҫитме пултарӗ.